Tiyon gadár uore uçí Mokka deikké fán. Bacáiyo dekér, uzijja deikké de deikké, bacáiyo dekér. Kiyólla? Uzire hoódde ki, aññí misá hotá hoóidde óile, aññí de misá hotá dinor mazé bicí hoói. Te aññí hámaka misá hotá hoilé aññí dekím keéngorí, aññí de misá hotá nohoóide yián sóbut diya forer, hoóde aññí hámaka. Aññí Mokka Modina deikké yián hoói, bacáre hoói, bacá hoódde aññí misá hotá hoilé uite deikké, uite deikké, aññí nodekíle misá hotá hoilé betala noór. Toóu hoóde añáttu yó Mokka Modina deikké, bacáiyo Mokka Modina daházar, ki dekír, bicí gom dekír, sóde. Yían yó, cisí kúlasa goitté mone hoódde, tollu óile, ze búta bekú, ítar tolluwa zodi tuñí forúlla óiyo de óile, tuñí yó tar dóil, gadá uore uçíyore Mokka Modina dekíba. Mor kéyalor mazé zeddúr, gadá uore uiththó, dekór dekí Mokka Modina dekór. Ene Mokka Modina dekór. Toi e cis ínoré kúla goittó mone hoódde. Mok bagir taarif goríbar agottí, Mok bagir Rakháin Thaiddo, e gom song ókkol ziín asé, Cémpa, de asé ziín asé, íinor taarif goríbar agottí, híinor taarif goríbar agottí, tuáñttú báfi saá foittó íine añáráre ki balai goijjé. 1945 óite, 36 óite dóriyoré, aine Moge háitte de en hoódde bekkín. Ki goijjé de? Moge háitte de. Ítara forai nofarer buli Bormare tuai, tuai, tuai aní aní añáráre Bormaye bonduk dóri táke, ítara mare, ítara haçe. Tor demakor mazé goruye lati maijjé né? Tor tin zana noforibó né? Moge azadi aner, aijjó 10 din no, 20 din no, BBC-r mazé interview diyé de. Rakháinor AA bagira Cémpa Gonsong zibá asé, íbaye hoódde, hoóde Rakháin Fenir mazé giya ókkol asé ki? Sarang mapabe luti siso, mani sarang sara manúic ókkol, les sara manúic ókkol asé, tor demakor mazé kuñre lati maijjé né? Sarang sara manúic toré hoiyé de, haré hoiyé de? Sarang sara manúic toré hoiyé de. Tor tui aní saggara no uiththó né. Ar tui koume Mok bagire azadi dibo. Congratulation, falana selection, mubarakbad dor. Mok bagire mubarakbad dor, ze honó uggwá báiye. Añára to honó eçé kiyór nam no. Koumore Mok bagiye mubarakbad dor de ar agottí, buddíye nuaçer de. Mane, dor de eçé, ekkán hísab gorí saá foittó. Añáráre koumor loi, Mok bagir loiyóre, tuáñrar loiyóre híssadari óiye de cis yían añáráre ekká dahó. Koume ehón kúlasa saádde. Koume ki saádde? Kúlasa, open yían. Open program saádde. Kúla, kúla saádde koume. Eçé, tuáñrar loi, Mok loiyóre ekkán hotár mazé giya goijjó de ekkán statement hoóiyan. Mok bagiye tuáñrare Moge azad gorí faille, Mogore mubarakbad di, Moge azad gorí faille, eçé Bañaló der, der Moroiyó der, Moloi der, der Mastoró der, der eriya, zatiyó der, kiya? Hámaka hoiyé de, gadár uore uçíyore Mokka Modina dekódde, yían hísab gorá foribó, gadár uore uçí fottí zone Mokka Modina no deké. Misá hotá hoilé íte dekédde. Keén? Misá íte. Salaikká mari di giyói. Yíaye Mok bagi salak, ítara gadár uore uçí Mokka dahádde tuáñrare. Hotá buzón né? Honódin uddá ói no fare. Tuáñrattú buzí fara foribó. Tuáñra ítarar loiyóre mago, ítarattú ekkán statement. Tuáñra Mok bagiye añára military no góliyum, osubida nai. Military de uánolla goilté hoóidde, añárar maa boinaindóre zena goijjé, zulum goijjé, rape goijjé, gór fura diyé, folana fura diyé, dosana fura diyé, kintu zodi uggúa Mogoró tuáñra thíki faro, wallahi, piyór ói, gaa zuruitte fán kúci, keén? Uggúa Mogoró thíki farlo. Ducmonor sáite goilté hoóidde. Mok maribólla goilté hoóidde. Añára kúlasa hoóidde. Eçé, mani, ítara añáráre maijjé de hétolla, tuáñra militaryt guli taráre maro en hoitó saidde. Uán añárar kessú nai. Uzu hotá, saf hotá. Eçé bútore fes di rakíle koum ehón fes diya hotáre no mane no. Kúlasa ówa fore koumottí. Añárar hotá óilde ki, tuáñrare, tuáñra military golo ódde kiyólla, Mogore maribólla. Mogore maribólla, morot fuain háli maiyafuain no. Maiyafuain no tuáñralla laçí dórodde óile mari diba. Gura fuain no, gura fuain de kessú gorí no fare. Hísab gorá foribó. Toi tóile Híyanot mazé Moge Musolman loi át goijjé.